Yesɛi nniya. Yerna terna-t Werdiya. Anida tt-iger teqqur, anida tt-iger teqqur, anida tt-iger teqqur. Ẓẓher iɛewjen, terwa lemḥayen, akken nexdem macakel, akken nexdem macakel. Mḥend ḥemmel-it Dahbiya. Sefhamen mačči d kra. Ddunit gar-asen tettnur, ddunit gar-asen tettnur, ddunit gar-asen tettnur. Ẓẓher iɛewjen, terwa lemḥayen, akken nexdem macakel, akken nexdem macakel. Tiṭ yeččur d tiḥila, cibuṭ netta bu tnufa. Awal gar-asen yettfur, awal gar-asen yettfur, awal gar-asen yettfur. Ẓẓher iɛewjen, terwa lemḥayen, akken nexdem macakel, akken nexdem macakel. Uxxam-iw d čeqlana, Mḥend yettɛic di lehna. Seg warraw-iw ul-iw yeččur, seg warraw-iw ul-iw yeččur, seg warraw-iw ul-iw yeččur. Ẓriɣ, adossier-nni ad t-tawiḍ ɣer bureau numéro 8. Mbeɛd ad nemyager deg foyer. Saḥit. Bu tẓelmaḍt, zeɛma ketben kra n gauche. Uqamu. Zeɛma wagi i d-yefkan appartement. Axxam ukarṭun i yettmudd ara. Subḥan Allah. Ay la mairie. Acu teḥwaǧeḍ a monsieur? Si ṣṣbeḥ ad k-ẓerreɣ, truḥeḍ, tuɣaleḍ, tuliḍ, tṣubbeḍ, adossier, yella kra n problème? Aproblème mačči deg dossier i yella. Aproblème, ma ttḥewwiseɣ win umi fkeɣ lmelḥ ufus. S leɛqel, mačči deg uxxam n Mekkiw lḥal, mačči d ssuq dagi. Kak-d-yinin amek ad txedmeḍ. Ruḥ awi-t ar bureau numéro 8, s leɛqel myager deg foyer. Saḥit. Lmelḥ ufus. Afoyer. Direct. Appartement. السلام عليكم. نعم، monsieur. Bɣiɣ kan ad kem-steqsiɣ ma ulac aɣilif. Saḥit, ur kkateɣ ara. Ur zmireɣ ad qqimeɣ. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ wagi umi yettmuddun lmelḥ ufus dagi, la mairie. Lmelḥ ufus. Kda axxam ijelmaḍen wagi. A mademoiselle, tura d-uɣaleɣ, ya? Anɛam. Ilaq ad ssiwleɣ i Muḥ Ṭiṭuḥ ad ẓreɣ amek akkagi. D ijelmaḍen akk uxxam-agi, neɣ? Ad d-uɣaleɣ, ha? Anɛam. Saḥit. Ata Paris. Ad ssiwleɣ i Muḥ Ṭiṭuḥ, axaṭer ur tt-id-friɣ ara. Subḥan Allah. Oui, a Ḥriruc. Anu, a Muḥ Ṭiṭuḥ. Amek, tserseḍ adossier-nni neɣ mazal? Anwa akken i iceggeɛ a Muḥ Tituḥ? D tameṭṭut neɣ d argaz? Acu n yergazen di leɛnaya-k, meḥsub llan yergazen tura? Ih, axaṭer aql-i d ageryun n teqcict. Xdem ayen ara txedmeḍ, ayen umi tzemreḍ, mi d tameddit ɛeddi-d ɣur-i, ad nwali acu ilaqen ad t-nernu. Ar tameddit. Aywa, atan diɣ ikupi, ha? Atan ikupi. Yemma-k, yemma-k, ay apupuṭam. Yella kra teḥwaǧeḍ? Azul fell-awen. Anɛam, yella kra teḥwaǧeḍ? Siwel-as-d i Meqqran akked Muḥ ad d-ruḥen ar dagi. Yerbeḥ. Ur s-ttqelliq ara, monsieur, dqiqa ad d-uɣalen ad ɣur-k. Yerbeḥ a mademoiselle. C'est pas possible, subḥanak Allah. La mairie akk ad tekteb s uzelmaḍ. Teẓriḍ aniwa nekk neɣ ur teẓriḍ ara? I d-qqar kečč d winna. D winna, beddat. Ih, ṣafi d keččini d amsas n muttemlaḥ n lmelḥ ufus. Acu n lehdur-agi taṣebḥit-agi? Mi d kečč i d-yennan belli kečč d winna. Aniwa win i fi tettqellibeḍ akka? Win akken umi ttmuddun lmelḥ ufus dagi, la mairie. Eh, pas possible. D acu k-yuɣen akka taṣebḥit-agi? Acu n lehdur-agi tettḍeggireḍ akka? Dayen, dayen, amcum, semmeḥ-iyi, ṣaḥit, ad ruḥeɣ, ah. Rzu-yi a sidi s lɣerḍ-ik a sidi, d acu tetqellqeḍ a sidi, d acu k-yuɣen a sidi, d acu teḥwaǧeḍ? Awen-id wwiɣ adossier, ad t-déposer ɣef lpartma-agi ɣur-wen di la mairie. Ulac uɣilif, ruḥ ar lbiru numéro 8, déposer-it dinna, mbeɛd ad nemlil nekk yid-k deg le foyer, ad nqeṣṣer. D'accord? Ṣaḥit, ah. Dinna, wagi ttmliḥen s ufus-inu. Subḥan Allah, aniwer ufan akk ayen ceggɛen wigad-agi? Atan dɣa Mustafa, ha? Azul a Ḥraruc, lɛeslama-k, d acu k-id-yecqan akka? Axir a gma Mustafa, wellah ferḥeɣ mi k-id-ufiɣ da. D acu k-id-yecqan akka? Ma acu teḥwaǧeḍ aql-aɣ da, pas de problème. Awni icegɛen-iyi-d ar yiwen. Nnan-iyi-d ikteb s uzelmaḍ, yettmuqul s azelmaḍ. Rwin-iyi akk dagi. S anda kecmeɣ, ad nafeɣ ketben akk s izelmaḍen. Almi rran akk ar la gauche. I tura kečč a Ḥraruc, d win iketben s uzelmaḍ neɣ s uyeffus neɣ ikteb kan? Awni ttḥewwiseɣ ɣef win akken umi fkan lmelḥ ufus. Ah oui, ṣafi, lektiba uzelmaḍ-agi tuɣal d lkod dagi di la mairie, ḥefḍen-tt akk ixeddamen. Awi dossier-ik ar lbiru numéro 8, timlilit di le foyer. K-ikkes Rebbi aɣbel a xuya Mustafa. Le foyer, ya? Lmelḥ ufus, ad melḥeɣ akk la mairie. Ṭṭef, ṭṭef. Lxir a yyi. Lxir. Ɛeslama. Kem-yuɣ wara? Yesqillum lxir. Nusa-d ad nekk ɣur-m kra n wussan. Yyaw a tarwa, kecmet-d-iyi. Azul a yaya. A yaya. Iban tceḍḥeḍ, neɣ? Yaya. Tesɛiḍ la connexion internet? Daɣen tewwi-d akk les Indiens-agi ɣur-i. Tewwi tibalizin, ad zedɣeɣ ɣur-i. Hama sidi la tension daɣen ad ffɣen. Fehmeɣ kan amek ad s-xedmeɣ i tagi. Ayen nniḍen iḥwa-kem Ḥraruc. Yak zzwaǧ i yezwar. Ay annaɣ a yemma, ur tbeddleḍ ara, akken telliḍ i telliḍ. Acu-ten akk lehdur-agi? Asmi ad d-tiniḍ lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, ma ken-yuɣ wara, d acu ara teččem, d acu ara teswem, nekcem-d kan tebdiḍ isteqsiyen. Xelɛeɣ mi walaɣ akk dduzan-agi. Ayɣer akka i teččureḍ d awal? La thedreḍ xilla. Asteqsi sfir-is asteqsi. Kemm iwala ma txedmeḍ di la commission-agi axxam. Ha, ḍelleɣ ɣer axxam-agi d lǧameɛ, kcem teffɣeḍ. Ayɣer a yemma akka? Mi d-nruḥ ar ɣur-m ad ɣ-tqebbleḍ s lehdur. Ǧeɛleɣ ad tferḥeḍ s yelli-m d warraw-is, neččur-am-d axxam, Allah ibarek. D ṣṣeḥ a yaya, nekkni ncedha-kem, nusa-d ar ɣur-m, kemmini tkumasaḍ-aneɣ-d si tewwurt. Eh, wellah a yaya, d cedhi i kem-ncedha. Teẓriḍ a yemma, nekk am d-iḥekkun tamsalt amek tella. Azul fell-awen akk, fell-aken. Azul. Salam. Un garçon, un café, ma ulac aɣilif. Tanemmirt-ik. يعطيكم الصحة. Akka ki caca dossier-inu. Appartement. Ha? Asen-nefk akk lmelḥ. Anda d-yusa foyer-nni? Ha? L'appartement. Ah. Wazuna. Ur twalaḍ anda d-yusa foyer dagi di la mairie? Ad tafeḍ tama tazelmaḍt, ad tafeḍ akk ɣer tama tazelmaḍt, semmeḥ-iyi, wellah ma ẓriɣ. Vraiment, ur ẓriɣ rien du tout. Xettxen akk medden. Heddren akk ɣef ujelmaḍ. Ula d afoyer lɛaǧab-agi a sidi Rebbi ur ẓrin ara. Subḥan kan, lmelḥ ufus. Yusef, ass-agi si ṣṣbeḥ yiwen wala lmir-nni n Dersen iruḥ ass-agi. La, ass-agi yesɛa la visite, yuli ar taddart-agi ufella. Ah oui. Subḥan Allah, subḥan Allah. Tagi, la mairie, la mairie-agi teččur d les couloirs akk d tewwura. Lmelḥ ufus, ula d afoyer-agi yewɛer bac ad t-id-afeɣ. Ya anwa ara nseqsi, ya sidi Rebbi, anwa? Acna wa akamyun n lmelḥ. السلام عليكم. وعليكم السلام. Isem-ik akkenni? Karim, ça va? Labas, lḥemdullah. Keččini, oui. Keččini, teḥwaǧ-ik Lezzayer. Costume, Allah, Allah, a sidi, ha? Allah ibarek, Allah ibarek. Ad k-ikrem Rebbi, ncallah. Awi-d kan lmelḥ ufus. Awi-d ziɣ afus-ik. Awi-d, awi-d, ur ttewḥic ara. Kečč tketbeḍ s uzelmaḍ, ha? Banni beɛqaqik. Subḥan Allah. Allez. Acu d wagina? Ula d lmelḥ ufus. Ah, tura, kemmec-itt kan akken, mazal ad d-ziɣ alma d ɣur-k. Wa Si Mustapha, ya acḥal ferḥeɣ mi k-id-mlileɣ. Subḥanak Allah. Awi-d afus-ik, awi-d. Awi-d la droite. Ur k-walaɣ tketbeḍ s uzelmaḍ kečč. Ya nɛami. Dɣa kan a Ḥriruc, ɛni tedrewc? Ak-yeqqar dderwca. Fkiɣ-ak lmelḥ ufus, d tiderwca, dderwca. Taqamumi, acu, acu, acu? Ya bu tqencict. Ha? Anyir-ik yettwakrez-d. Xas ẓẓu ticcert deg-s. Awi-d kan afus-ik ad k-fkeɣ lmelḥ ufus, awi. Acu-t wagi? Wagi d lmelḥ ufus. Tḥeqreḍ. Ur bɣiɣ ara ad k-d-ḥawleɣ. Ugadeɣ ma tecciḍ la tension. Aktarin, ak iṭaqwa zarnin da. Tik, aččem kan. Keččini wi yewwi-k nnif, twalaḍ-iyi-d kan ad terḥileɣ dagi, ha? Iɛǧeb-ak lḥal, ha? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Keččini wi, keččini l'avenir, l'avenir n Lezzayer, mazal teḥwaǧ-iken. Wet, wet aǧal ufus-ik, wet. Awi-d la gauche, s la gauche i tketbeḍ. Mais. Qleb mliḥ, qleb mliḥ, ad tafeḍ ayen nniḍen. Acma d-uɣaleɣ. Ya. Ad wen-d-awiɣ akamyun n lmelḥ. Ad tferqem akk gar-awen. Ad rreɣ la mairie d acedluḥ. Appartement. Ad ken-melḥeɣ, mačči muckil, d imcac n kunwi, ha? Ad ken-iɛin Rebbi, en plein jour. Tmesxir fell-aɣ ḥruc-agi. Anef-as kan, anef-as. Inwa ad yawi l'appartement. Awlah ad yawi d abeḥri ara yawi. Ad yawi l'appartement, ad as-nefk la villa ay axir. Ruḥ kan a Xriruc, ruḥ. Ǧeɛleḍ ccɣel d lɛeba, wellah ar ad tt-txellṣeḍ ɣlayet. Yad ma tiṭuḥ, lmelḥ ufus. Hada lmelḥ, ha. Hada lmelḥ akk la mairie. Ad kem-rreɣ d acedluḥ. Ruḥ, ruḥ, mačči d kra ara ttmudduɣ dagi, tfehmeḍ? A bu tqencict. Awi. Terniḍ ula kečči twehmeḍ. Ma d yemma-k. Ttajalem akk ɣef lpartma. Ad rreɣ la mairie d acedluḥ. Eh oui. Akka yiwen uberraki, ad awiɣ l'appartement. Eh oui. Allah, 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 ɛeslama Ḥriruc. Ɛeslama-k a Mḥa. Aql-ik bien, ttwaliɣ taɛciwt-agi tebniḍ. Cukkeɣ aṭas n lmal ad d-tawiḍ ar daxel. Mačči d lmal ad d-awiɣ a Mḥa. Tagi d tactique, travail avec la tête. Tagi a Mḥa, sliɣ ad ttmuddun ixxamen, bniɣ abarak ad d-awiɣ lpartma. Ad d-tawiḍ Ḥriruc. Iya, iya, mačči d targut, d targut. Wa Mḥa, wagi mačči ccɣel-ik, wagi ccɣel-iw nekkini. Ala nekk i yeẓran acu ad txeṭṭiḍ, tfehmeḍ? A Muḥ Tiṭuḥ. Aḥeqq Rebbi, ar ɛṭak ṣṣeḥ. Ar d axxam swaswa kan, ad tǧeɛleḍ n ṣṣeḥ. Nniɣ-ak-d a Muḥ Tiṭuḥ. Nniɣ-ak ad yili ubarak-inu ur yettani ara. Wali, wali. Ad tǧeɛleḍ d l'appartement. Wali ar daxel, wali. Ameṭreḥ, takuzint, la douche. Helmi tura i fehmeɣ. Nekk i ifehmen d aneggaru d acu yeḍran ur kulli. S ttawil-ik kan ay aqerrac, tura ad k-sfehmeɣ kullec. Aniɣ tiẓif, wagi ax-iḍleb axxam. Abarak-agi d les tactiques. Bac akken ma d-ɛeddin ṣṣḥab la mairie, ad t-id-afen yezdeɣ taɛciwt, ad s-fken axxam. Saḥit, a Muḥ Tiṭuḥ. Hayya, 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 ɣbu. Tura tɣiḍ drewca. Ḥriruc yesɛa axxam. Ya, wayen, atan sɛiɣ axxam. Teḥṣiḍ ya d-rnu wayeḍ. Ddula. Awah, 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 wigad-nni. Imeɣban. Ulac imeɣban a Mḥa tura, ulac. Zik d ṣṣeḥ llan imeɣban. Ttɣaḍen yimam. A tura kif kif. Sɛan-kem din isurdiyen. Ur zmireɣ ara ad ṭerḍqeɣ. Yaxir ad ruḥeɣ ɣef iman-nwen, ur d-ttwaliɣ ara, dayen. Iruḥ. Wala tura ma tfehmeḍ iman-ik. Ad nruḥ ad t-neǧǧ ad iqqim weḥd-s, neɣ ma ulac ad fiqen lɣaci ad cukken tella lḥaǧa. Hey, lḥu. Ala Muḥ Tiṭuḥ i yettɛawanen. Ma d kečč ay amextaf, tezgiḍ textiḍ-iyi. Fell-ak i d-wwiɣ ṛṛuḍa-agi, fell-ak i tt-id-wwiɣ a Mḥa. Aker ɣer quqen-ik. Jamais tewteḍ ciṭ. Tikkelt-agi ad d-awiɣ lḥaǧa-agi, ad tt-id-awiɣ. Appartement. Ay, ruḥeɣ ad ṣebbeɣ ayefki di tkuzint, ufiɣ ulac. Lqahwa ulac, sskeṛ ulac, latay ulac. Wacu kuci yellan di tkuzint-ina yakk? Yerna akken lluẓeɣ. Ay, ay, ay. Amek ma tewwiḍ ara lmakla deg uxxam-agi? Atan iḍher-iyi uxxam yettṣeffir. Ḥeqq Rebbi, ack-iken akk kunwi, tɛejbem-iyi akk. Ad tqelbem akk ɣef lmakla. Wa yi-iselqeḍ Rebbi, tettɛic deg uxxam-agi. Aḥad ɣer-t i yaya-twen, ah. Ay Arezqi, ma k-fkeɣ idrimen ad truḥem ad teqḍum acu ara teččem. Ala, yella kullec di lbifi. D astufu, astufu akken ad tṣebbeɣ. Yemma, d tacixet tesɣarayeḍ si ṣṣbeḥ almi d tameddit. Si zgem ad tekkreḍ aql-ikem ar tǧiratin, taqamt tettak-ikem i tayeḍ. Zik tekkseḍ kan tafulart, tura terniḍ ula d ḥmimuc, Allah ibarek. Yaya, seg ibam tipucra n kawkaw. Ad teɣzeḍ, ad kem-iffeɣ ujenniw. Tḥemmleḍ yaya-k? Kul i tḥemmleḍ i d-tawiḍ taqerɛet n yaɣurt, i d-ɣer ciṭ n lfakya. Teẓriḍ ay kawkaw ur ḥemmleɣ ara, sɛiɣ ara tuɣmas aql-i taferment. Teẓriḍ ayi, ass-agi nekk am d-isewwen imensi, am t-id-gerrzeɣ, am t-id-awiɣ alamma d usu. Yerna tura ceggɛeɣ Arezqi, am d-yawi lfakya, am d-yawi lyaɣurt, yerna am d-yawi lyaɣurt-nni sɛan les fruits daxel, sɛan les fraises, lemcemmac, lxux. Ih. Akka, akka. Fukeɣ aberrak-iw. Ad ten-tefhem fkan-iyi-d appartement. Ah oui. Ay, uɣaleɣ sɛuɣ sin ixxamen. Ma tbedd ad nernu zzwaǧ, ad nernu tayeḍ. Ah oui. Appartement. La commission, la commission. Au sud lors de la guerre civile et ils ont contrôlé les politiciens. Awadi. Commission-nni, melmi akka d-telḥeq? Teẓriɣ ayen. Yerna iwumi tetqellqeḍ akk akkagi? Tqellqeɣ? I warraw-agi yellan ur gganen ara? Bezzaf trisiti ad lḥuḍ ur ggiḍ. Ay, ay, ay. Ɛni tiyuzaḍ ruḥent s lawan-agi? Nniɣ-awen ruḥet ad teṭṭsem. Ur tugadem ara wwiḍ yaya-twen. Ih, si tgem ad tekker ccɣel. A bezzaf fell-i. Tafakturt ad tettali. Xilla ad xellṣeɣ. Wayaya, ayaya. Tuɣeḍ leḥsab-nni-inem daɣen. D tamecḥaḥt, d tamecḥaḥt. Nehḍer nettemsefham. Iṣurdiyen-agi-inem tura kemmini, nekkni nessen neɣ ala? Donc ad ten-nawi d lḥebb. Neɣ nečč trisiti kif kif, nečča-ten, nečča-ten. Ad nehḍer nwali lfilm-agi. Aya, ad yekfu kan lfilm-agi dayen, ad nruḥ ad neṭṭes. Nniɣ-awen kkret ad truḥem ad teṭṭsem, mačči deg uxxam n baba-twen i tellam. Ih, yemma-twen ɛziz ur tettum ɛni belli d tacixet tezga tesɣar. Ah ouais, eh ben, ma ur tettwalimt ara, ha? Err-itt ɣer umkan-is. Kker, kker, ha, ha, ruḥ ad teṭṭsem, ha. Ad thenni tura, ad nruḥ ad neṭṭes, ha? Ad rsen cwiṭ aqerray-nni. Zzher iɛewjen, ṛwa lemḥayen, zzher iɛewjen, ṛwa lemḥayen, kken nexdem mačči akken, kken nexdem mačči akken. Ḥriruc ur yesɛi nniya, yernu terna twerdiya. Ḥriruc ur yesɛi nniya, yernu terna twerdiya. Anida tt-iger taqqu, anida tt-iger taqqu. Zzher iɛewjen. iɛewjen, nerwa lemḥayen, zzher iɛewjen, nerwa lemḥayen, akken nexdem mačči akken, akken nexdem mačči akken. Mḥend tḥemmel-it Dehbiya, msefhamen mačči d kra. Mḥend tḥemmel-it Dehbiya, msefhamen mačči d kra. Ddunit gar-asen tettnur, ddunit gar-asen tettnur. Zzher iɛewjen, nerwa lemḥayen, zzher iɛewjen, nerwa lemḥayen, akken nexdem mačči akken, akken nexdem mačči akken. Tiṭuḥ yeččur d tiḥila, Cibuṭ netta d bu tlufa. Tiṭuḥ yeččur d tiḥila, Cibuṭ netta d bu tlufa. Awal gar-asen yettfu, awal gar-asen yettfu. Zzher iɛewjen, nerwa lemḥayen, zzher iɛewjen, nerwa lemḥayen, akken nexdem mačči akken, akken nexdem mačči akken. Uxxam-iw d čaqlala, Mḥend yettɛic di lehna. Uxxam-iw d čaqlala, Mḥend yettɛic di lehna. Seg warraw